Kuv yuav hais ib co lus rau hauv no rau peb Hmoob thoob plaws qab ntuj uas cov tau hnov thiab tau mloog kuv cov lus. Kuv hais rau nej txhua leej txhua tus nyob hauv ntiaj teb no, vim hais tias yuav tau muab cov lus no tshaj tawm. Thaum uas xyoo 1998, 99 ntawd, luag yeej feeb los mus, tab sis luag yeej hais tias kom caiv ob xyoos, mas kuv muab xam ntaus yog tau 20 tawm xyoo lawm. Ces tam sim no rau thaum xyoo 2016, 2017, 18 no, kuv thiaj li nrhiav tau xyoo no yog 2018, kuv thiaj li muab tshaj rau sawv daws ntiaj teb. Vim hais tias kuv cov lus no kuv yeej npog tau npaum ntawd xyoo, kuv ua neeg no nyob ntiaj teb no yeej tsis muaj ib tug paub cov lus ntawd, kuv yuav muab los tham rau sawv daws hnov li na. Nyuam qhuav muab tham ceev ceev kiag rau thaum xov tooj los yog telephone no rau sawv daws mloog xwb. Mas hais rau nej na, cov lus no tsis yog hais tias kuv yuav coj los zaum xav tswv yim los pw xav tswv yim los tham rau sawv daws. Vim tias kuv tsis tham ces kuv yuav nyob tsis taus, kuv yuav tsis tham ces kuv yuav ua ib lub rwj mob aws rau kuv. Hais rau nej paub na, ua neej nyob ntiaj teb no yog koj los lees ib co txuj los ib co lus rau hauv ntiaj teb no lawm, yog tsis tham tawm ces nws yuav nyuab rau yus thiab yuav txom nyem heev rau yus tus kheej. Yuav raug Hmoob lub txim txom uas txoj kev ntxhov siab rau yus tus kheej thiab nyob nyuab heev, noj mov tsis qab pw tsis tsaug zog. Vim tau tham lawm los sawv daws zam lub txheej lub txim yeej muaj nqe lus hnyav, nqe lus phem, nqe lus zoo. Cov no tsis yog kuv yuav tham coj los ua kom sawv daws ntxub kuv na. Cov lus no tsis yog hais tias kuv coj los xav es tham kom hem thawj rau sawv daws ua si, coj los ua kom tau nyiaj tsau tsau plab. Kuv hais rau nej, kuv yog tus tham tab sis kuv muab chaw nyob kuv xa mus tshwm rau tus tim ub, tus tim ub muab kho tau zoo lawm. Kuv hais rau koj tus tim ub na, ua tsaug ntau koj cov uas nim no telephone los nem no tawm rau kuv zoo siab heev, koj pab cuam kuv. Kuv tsis qhia chaw nyob rau koj na, vim tias koj los yog kuv qhia koj ces koj yuav qhia lwm tus ces lawv yuav tuaj txov kuv. Thaum lawv txov kuv ces kuv tuag ces ntaus nqi koj tuag thiab na. Mas koj yuav tsum daws lus ntawm lawv hais tias tus hais no koj yeej tsis paub kuv na, kuv yeej tsis paub koj. Mas hais rau nej, vim txog keeb txog caij lawm kuv thiaj tau muab tshaj tawm. Mas hais rau nej, kuv hais cov lus hauv no los kuv yeej tsis tau ib nplib ib npluag. Kuv yeej paub hais tias yog kuv yuav nyiaj ces kuv yuav txhaum lub txim ntuj. Ces kuv muab coj los hais tawm kom nej zoo siab thiab ua tsaug ntau rau tus neeg tso cov xov tooj cua no tawm los yog huab cua no tawm kom nej sawv daws ua nws tsaug. Kuv hais rau koj na, kuv tsis qhia rau koj na, vim hais tias yog kuv qhia koj, koj yuav xav ntsib kuv heev. Mas kuv thov zam txim rau txhua leej txhua tus, sawv daws tau nqa tes los ua tsaug, sawv daws zoo siab mloog cov lus, kom sawv daws txhob ntxub kuv thiab txhob thuam na. Cov lus no kuv hais rau nej, kuv hais tas mas tsis nco lawm na, tab sis kuv tsuas paub hais mus ntxiv lawm xwb. Mas kuv hais rau nej, tej zaj uas ntev zog thiab tej zaj tseem ceeb mas kuv tsis hais ib lwm tseem tau os. Kuv hais muaj xya lwm los yim lwm mas kuv thiaj hais tau, mas cov tsis zoo mas kuv muab txhaj tawm los laub tawm. Mas kuv thiaj li yuav zaj zoo zoo, zaj tseem ceeb coj los hais xwb na, kuv tsis yog ua yooj yim tau thiab na. Tej zaj ho yooj yim txog ob lwm peb lwm kuv thiaj hais tau thiab na, thiaj yuav zaj zoo zoo na. Mas kuv tsis yog hais tias yuav teeb ntaub teeb ntawv los hais los yog txhaum zias, nim no coj los hais rau sawv daws na. Vim hais tias kuv yeej muaj tus xab xeeb yuav hais mas kuv tsis hais tsis tag, kuv txhaum txim ntuj thiab luag yeej feeb los li ntawd. Kuv tsis hais los kuv yeej ua ib tug mob nkeeg rau kuv lub cev ntaj ntsug. Ces kuv hais tag ces zoo nkaus kaj siab thiab hais tag ces zoo nkaus kuv nyob taus qab los noj mov. Mas kuv thiaj li yuav kuv txoj sia mas kuv thiaj hais. Mas kom sawv daws xav zoo zoo nej meej meej pem na, tus neeg hais no tshuav nej lub txim os. Nej txhob xav tias nej tuaj nrhiav nws tua na. Nws tshuav nej lub txim mas nws thiaj li muab coj los hais kom tag kom nws dim, nws txhob ua ib tug mob rau nws lub cev na. Mas hais rau nej paub hais tias tsis yog yooj yim tseem hais tau os. Nej ib tug neeg kawm txawj txhua txhua tiam los nej yeej coj los hais yeej hais tsis tau na. Yog nej tsis nthuav ntawv saib ces nej hais tsis tau. Mas kuv hais rau nej, thov zam txim txhua leej txhua tus nyob rau ntiaj teb no sawv daws yuav tsum cug pob ntseg cov lus no thiab. Kuv hais rau nej na, 2025 ntawd yog txawv txav, yog xov tooj cua los yog huab cua no tseem hais tau, kuv tseem hais cov lus hnyav tshaj thiab lus phem tshaj thiab lus tseem ceeb tshaj thiab lus ciaj sia tom ntej rau nej na. Tab sis tam sim no tseem sim thiab tseem qhia nej xwb, thiab tseem nim no muab tso kom nej hnov me ntsis xwb. Kuv paub hais tias Hmoob no cov coob yeej tsis nyiam na, nrhiav cov neeg paub li no tua xwb na. Ces kuv yuav tsum hwj nej Hmoob lub neej os, hais li no xwb ces nej yeej paub lawm na, tsis tas yuav hais ntau ntau. Mas nej siab ntev mog, nej cov mloog thiab cov ntseeg, nej yuav tsum siab ntev. Muaj ib hnub txog nim no pem Moos Xeem los yog pem hauv deb Nab Khoos sawv daws los sib sau, nim no nej mloog zoo zoo na, xyoo ib na, xyoo ob na, xyoo peb kuv yuav nce saum sam thiaj. Thaum kuv nce sam thiaj los yuav tsum tau ib ob tug thwj tim pov khawv los thaiv mos txwv na, mas kuv yuav los hais ib co lus saud, yam luv luv mas 30 thav pheej, lim thav pheej los yog 30 nas this, yam ntev ntev mas 1 cuab moos na, kuv yuav los hais mas Hmoob thiaj sib hlub na. Yog tsis muaj kuv los hais Hmoob tsis sib hlub na. Hmoob yuav tsis haum xeeb na, mas Hmoob yuav tsis los koom ua Hmoob daim av kom ciaj sia na. Mas Hmoob nyiam raws noj raws haus thiab Hmoob nyiam tau dawb xwb na. Hmoob tsis nyiam los hlub Hmoob tee ntshav thiab Hmoob tsis nyiam los hlub Hmoob lub xeem kom av xeem neeg na, thiab Hmoob tsis yeem los ua Hmoob tus neeg ntoo lub mom na. Lub mom mas nws ntoo tab sis lub siab nws tsis ntoo os, hais rau nej paub na, peb Hmoob lwm hiam heev. Vim hais tias tus dab no los tshob thiab, peb Hmoob yeej muaj tee ntshav phem tshaj lwm haiv neeg thiab. Mas ntuj thiaj xob peb thiaj kob huam li no na. Yog peb Hmoob zoo peb yeej tsis kob huam li no na. Yog tsis yog tim lub ntuj, tsis yog tim tus tsawb tsa tus txam ntxwv, yog tim peb Hmoob tee ntshav yeej lwm hiam lub thiab txhua txhua tiam los na. Mas hais rau nej, peb zoo nkaus cov poov xyab os, nim no yog tsis yog cov qab, peb yog cov niag qab thiab qaub xwb, thiaj tsis muaj neeg noj na. Hais rau nej paub, sawv daws sib hlub, tshuav lub keev tsis dev, tshuav tsis deb lawm. Tsis paub hais tias xyoo twg, tab sis nej mloog, yog cov tim ub los rau Thaib teb lawm ces hnub no ces nej yeej zoo siab hais tias nej tus vaj yuav nqis los no nej pom na. Nej yeej zoo siab hais tias tsis cheem rog los sawv daws yuav ntsib na. Tsis Soob Lwj yuav los sawv daws yuav pom Tsis Soob Lwj peb lub qhov kev txhab na. Nej yuav pom tus Vajtswv uas thaum ub nim no los hais neeg ntiaj teb nim no ntseeg thoob plaws lub ntuj no tus Vajtswv no yuav los na. Hais rau nej paub os, tsis tas li Soob Ntsuab Xwm yuav los thiab na. Hais rau nej, Paj Cai Vaj Ntsuab Laug mus rau nim no dab tsi, Paj Kaub los nim no Zoov Zuag cov no los na, tus Vaj Pov mas nej txhob tos lawm lauj. Kuv hais muaj lub ntuj lub hnub nej twb pom kuv thaij hauv no, muaj lub hnub tshav ntuj ci os. Kuv hais mas Vaj Pov mas yog kuv hais txhaum nws mas ntuj rau txim na, tus Vaj Pov rau tsis tau txim rau kuv os. Kuv hais yog hais phem rau Vaj Pov txhub rau qhov phem. Yawm Xob yeej hlawv kuv nco pa lug los kuv yeej tsis tau hais cov lus no nej hnov los na. Vaj Pov tshuav Hmoob lub txim na. Hais rau nej paub os, vim yog tshuav lub txim qhov twg, qhov nqi loj tshaj plaws, nws tsis hwj nim no Tsis Soob Lwj na. Soob Ntsuab Xwm thiab Tsis Soob Lwj nkawd los mus txhawb nqa lub neej kom sawv rau lub keev tiam ntawd na, hais meej meej os. Ces thiaj puas tsuaj lawm na. Kom sawv daws nco meej meej tsis txhob ua dog ua dig. Yog leej twg tsis paub tus Tswv Tsheej rog meej meej, zoo li cas, zoo nraug li cas, loj li cas, rau li cas, tsis tas li leej twg tsis paub tus Keeb Vaj, leej twg tsis paub peb tug txwm ntawv, leej twg tsis paub Hmoob nim no 18 tus chij, leej twg tsis paub ciam dej ciam av, leej twg tsis paub tus cov keeb nom keeb tswv keeb vaj yuav los tshwm sim tom ntej no, thiab sawv daws leej twg tsis paub txhua txhua haiv neeg no cov neeg txawm seej neeg ciaj sia uas luag haiv neeg no hais thiab kho luag muaj vaj muaj av es luag tuag tsawg txaum thiab tiam es luag tuag es luag lwj na, es luag cev nqaij daim tawv sau lawm xwb na es luag tsis lwj li neeg ntiaj teb no na. Es luag rov qab los tshwm sim ua Hmoob tag nrho txhua txhua tus, cov thwj tim uas txhua txhua haiv neeg no los tshwm sim rau Hmoob lub keeb tom ntej no na, yuav los ua me nyuam ab yug rau lub keeb vam meej Hmoob lub teb chaws vam meej no na, yuav los ua na txhua txhua tus mab sua cov uas luag lwm haiv neeg tias phab li xim thiab uas a cas na, cov no yuav los tshwm sim na, hais meej meej os, yuav los ua Hmoob os. Ho txhua txhua tus mab sua ces tas tiam no lawm na, tsis muaj hnub los pom lub qua ntuj tshiab tom ntej no na, hais rau nej paub os, cov nim no nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no sawv daws yuav tag tiam no na, zoo dej nyab ntiaj teb no na, tsawg tus los yeej lub neej ces yuav yug me tub me nyuam yog neeg qaum ntuj lawm na, tsis yog neeg ntiaj teb lawm os, feeb meej meej rau nej paub os. Ces neej thiab dab ces yuav los ua kwv ua tij na, hais meej meej na. Cov txuj ci uas nej tsis tau pom dua es hauv ntiaj teb no ces nej yuav pom na. Kuv hais rau nej hais tias Keeb Thawj Xeeb los yog cov tim ub leej twg tus twg pab neeg ntawd los kuv tsa ntsej los yog kuv muaj qhov muag ntsia, yog los lawm tiag tiag lauj, muaj tseeb lauj. Hnub no yog xov tooj cua los yog nim no telephone los nim no saum huab cua saud txais tau lus li no, kuv yuav hais ib co lus mas phem tshaj rau Hmoob, thiab kuv yuav hais ib co lus mas zoo tshaj rau Hmoob. Nws muaj ob txog xwb na, mas thaum hais nws tawm plaws lawm mas kuv hais yam tsis ntshai tuag lawm na, thiab kuv yuav qhia kuv chaw nyob na, thiab kuv yuav qhia kuv tus neeg tawm na. Ho kuv daim duab mas kuv tsis qhia os. Kuv paub tias kuv muaj ib ob tug kwv tij ntxub ntxub kuv na, nws tsis tua los nws yeej muab lub qhov ncauj lub siab tua kuv na. Kuv muaj ib ob tug kwv tij os, kuv tawm tib lub plab los mas kuv thiaj paub zoo na, mas kuv ntshai tus neeg ntawm kuv lub taw rooj thiab kuv tee ntshav, niam txiv tib tug pog yawg xya los yog yus, tus sab nraud mas kuv tsis ntshai na. Nws tuaj kuv paub os. Tus kwv tij kiag mas kuv tseem ceev faj los tsam kuv thaib tias plaj mab sua tias maj lub leej, Hmoob hais tias Nim no tsam tsis paub es ho theej txhoj na. Hais rau nej paub, peb Hmoob lwm lwm hiam heev, sawv daws yuav tsum sib hlub na, tshuav tsis ntev lawm. Nej cov thwj tim nyob ntiaj teb no nyob puv txhua txhua lub teb chaws os, Suav teb ti nkaus rau Amelikas Fab Kis teb lawm, tab sis nws tsis yog tag nrho txhua tus, qee qee leej xwb lawm. Tam sim no luag twb tsis paub tias luag yog leej twg na, luag twb tsis paub luag tes txuj yog dab tsi na, tab sis luag paub tias es kuv paub yam no txawv txav thiab na, tab sis thaum twg tsis cheem rog nqis los ces cov no mus txog tiaj rhawv zeb ces nej txhob hais os. Nej ntsia tus kab nqos ya li cas, nej ntsia uas tus nab plis li cas, nej ntsia uas nim no hnub qub ya ceev li cas, nej ntsia yawm xob nthe li cas ces cov neeg ntawd thaum ntawd yuav leej cuag li ntawd na. Tej zaum thaum ntawd yog kuv muaj txoj sia ntshe kuv yuav ib yam li ntawd thiab na. Hais no nej paub os, tam sim no mas nej yuav tsum paub tseeb tseeb hais tias thoob plaws qab ntuj no Siv Yis hais nej twb tsis yuav os. Kuv hais lus txawv Siv Yis na. Nej txais kuv cov lus kom tau taub meej meej os, yog leej twg xav ciaj sia, tsis xav tuag mloog kuv cov lus na. Ho yog leej twg ntshaw tuag thiab leej twg xav yuav qhov phem, yeej meem mus ntsaub nyiaj txiag tiag tiag thiab yeej meem mus sib txeeb nom kom tau sib nraus tawg tag na. Thiab sawv daws yeej meem yuav poj niam coob coob na, ua ib tiam neeg xwb os. Kuv tsis yog cov neeg ntawd na. Kuv yog tus neeg yuav coj me nyuam Hmoob pem av xeeb xeeb kaum mus ntsib tsis ceem rog na, hais rau nej paub na, nej pom hnov Soob Ntsuab Xwm thiab Tsis Soob Lwj hais tseg os, kuv yog tus ntawd na. Tab sis kuv yeej paub tias pem av xeeb xeeb kaum tsawg leej tsawg tus, kuv paub kuv tsis qhia rau nej. Thaum twg pab neeg nyob rau nim no Moos Xeem Moos Xeeb pem hauv dej Nab Khoos hnub ntawd kuv mam qhia rau nej, cov uas ntseeg thiab cov tuaj nyob ua ke es nrog kuv yoo dab ntub zias li thaum Tsis Soob Lwj na, es noj mov pob kws na. Thaum Tsis Soob Lwj na tsis tau muaj kuv na, hais rau nej paub os. Thaum nyob Looj Ceeb kuv tseem nkag xwb kuv twb tsis paub Looj Ceeb na, hais rau nej paub. Kuv pom Looj Ceeb mas pom hauv daim CD thiab pom daim duab xwb na. Kuv los loj rau sab uas Sov Tshoj no xwb, kuv tsis qhia chaw nyob ne, vim tias tus nyiam ces kuv qhia ces tuaj nrog kuv tham ces ua txuj rau nws lub plab, nws coj mus tsav nws txoj sia ntev. Tus ntxub ces yuav tuaj ces ntxias zoo zoo ces yuav txov kuv na. Ces kuv hais rau nej, nej yuav tsum paub tias tu ib sab ko taw lawm yeej tsis zoo, dig sab qhov muag yeej tsis zoo na, ib sab pob ntseg lag lawm yeej tsis zoo. Hais no ces nej paub lawm. Kuv tseem tshuav kwv tij os, kuv kwv tij tsis yog koom pog koom yawg, kuv kwv tij mas lub xeem na. Kuv mas hais rau nej na, kuv muaj kuv ib xeem, kuv muaj peb, muaj ob tug kwv tij na, peb peb kwv tij na. Nej pom lub koom haum Vib Nais os, ntoo lub mom Hmoob peb kwv tij nrad los os. Kuv muaj kuv ib xeem os, ob tug ntawd nws muaj nws ib xeem os. Kuv hais rau nej os, kuv yuav tos kuv ob tug tij laug, kuv yog tus kwv na. Los txog rau av xeeb xeeb kaum hnub ntawd mas peb mam li tsheej neeg na, hais rau nej paub na. Kuv ob tug tij laug kuv paub tias nyob teb chaws twg kuv tsis qhia nej, nej lim hiam heev. Kuv tos kuv ob tug tij laug los peb koom ntoo ib lub kaus mom mas hnub ntawd mas peb ciaj sia mas, mam los cev tes hlub Hmoob os, ces cov phem ces xyeeb hlo rau qhov tuag. Cov ntshaw lub neej thiab ntshaw txoj sia xav plis ces puag kiag ntawm xub ntiag. Hais no ces nej paub lawm os, tsis tas piav tas tas ntxaws na, thov lus ncha heev sawv daws siab ntev mloog na. Kuv yeej muaj lub siab ceev thiab hais lus ncha os, tab sis kuv lub siab tsis phem li cov niaj hnub sib thuam sib ntxub na. Hais rau nej paub os, es mloog thov zam txim xaus li no.